Жестко принимать меры до сектор, что он сейчас долчом мы сумеет надо на харабе, шаш араду листы абоба без. Что у нас есть вакцина. Нохчичу вакцинация рантирхаш лахрхлах коронавирус тдюзн юха шок дознштет декли хербу нохчичун эйдалгой. Ün дю халк исам баточ оператив штаб قيتشون يحدين يشتحيدر ميحكيو قلخوچو كديرا فرمزان. В контакте تشي اغون يحضر بني يحقنج публикациях иштиастуцу. Вейн юқар цабеш бедот шлил шейца наахца. Прививкшца يتح لدر خرما يتحلو. تنديل سن اتو белчур اسقيقا من باخر خوشك вакцинациях чиқдол эл. Нагасан прививкшцар цаях вейди қрихирду шок доз ждет ястина кадыровс. نوخشي شوح بانديمي مرسيالش يوحح برلمان سبيكر وداودف محمد قيش لقاش درش خوشا مسي تسقير مشتيسور ماسكنش تليل وچارن دقيقود نشديت تردوشش بوش категорически уже мекшдачу маск целч мекшдацн маск лили илуштел отюган митигерч бахар хош социал машнышках бехштугур айдал хошкар царшеш санитар бармыш ларбеш цахларны حلقو كورونافيروس ندوحل وакцинация ريز بيش بوتوش بالقلبوخ كميسي قوليس الديتر نوخشيشون بيقل خوجو وакцинация ريز بوتشارن لورش كارغو تحاج رجح بي قاچو تديز تحيدير ميخور خلوجو. Меня спросить этого человека, если он заболеет, его надо последним принять в больницу.